Amtedetji aphan ilitum chothap chophu phedet nangpo, labangso arni ke. Mo hala, chothap chomet. Lake, la edet lapen elongri kacherai aphan. Lasi ilitum edet alongri kacheraiji pulote Constitution of India dak toklo. Ilitum aphan akaprek a-constitution, the Sixth Schedule, ta ilitum aphan toklo. Laso ateng ke, angdeng isi lapen ingkoi ateng ke, Karbi Anglong, Dima Hasao, West Karbi Anglong ta tribal atumsi dochot na longji. Jat ta tribal atumsi longchot nangji. Sakori kedo-an kadokave ta tribal atumsi longchot nangji. Laso alam ke ilitum chingkipiklo. Padaphet nelitum dak kevang keder ke hala AAP atum, ilitum along, Aam Aadmi Party atum, ilitum along nangcherapdunji pusi kipu lapen non ke nangcherapdunpo pusi padap alam chechaklo ilitum aphan. Lapen ha Dima Hasao ke hadak ke nangdun-etlo nelitum along. Dima Hasao ta haladak Daniel Langthasa, Aching Jemi, la kadokave atum alanglitum kam ken tirvotlo. Lapen kadokave ta nangkedun rachelo itum APHLC along. Lapusi APHLC haivekpo pu abang ke lake klangdaklo. Arnisi het nanglitum ta theklonglo. BJP atum meeting dolo. Amat nelitum halatum kachekak ho nelitum ledunchit. Amat nelitum amonit atum APHLC longle pulo amat hala BJP atum anta APHLC longle pu nanghangdun thulo. APHLC tame Congress along kedo atum ta ini si kedun atum lake. Vote kipiji hadak kedun kali, lake chini ta. Vote ta APHLC along kepipo. BJP atum pulo. Je three engine pu bodi, triple engine pu bodi, train ta engine kethom doji pu. La non itum kasolai ketir-angji pu le. Katir-ang abang le theklonglo, alanglitum ketir-ang kopilo. Tribal atum alongle kithi, tribal atum asakori kithi, tribal atum idukan kedon kithi-dun, kangkir-dun, lapen ke ilitum aphan eviction keklem lahelo latum ketir-ang akam keklem. Lasi alanglitum a triple engine a train ke lake tribal atum aphan kekroi lamlamji aphansi triple engine kedo lake. Lake ning a Karbi ke, inglong arat atum an ke lake chini nangpo, kehok nangnelo tribal engine kethom a train vangpo pulo tangte lake ilitum aphan kekroi lamlamji aphan chot ana. Lake ning aphan ke kali. Lapen ke itum non ke kesi lo, aphrang ke torch lo, la itum asap ta ning oi nangne, arnam si, Hemphu arnam si nangthikdunlo pusi ne matha. Athema torch abang ke, ilitum kapathe-ang akam, kapachini akam, klem-etlo, jok ta non ke chinilo. Sixth Schedule alam chini-etlo, Constitution alam chini-etlo, lapen CrPC, IPC laheihui alam anta chini-etlo Karbi Anglong arat atum non ke. Itum along la meeting along nangdundun atum an ke chinilaplo. La apotsi itum non ke kapachiniji dolang, seta lake pachinibom nangpo, seta laso along akam si non ke keklem nangpo. Lasi nelitum ilitum kipubom, che atum amen ingthan-ikji pulo. Torch pen ke ingthan un-e. Lake ingthan un-e chini lake di. Lake che atum apatta ingthan-ikji pulo, lata torch pen ke ingthan un-e. Lake che atum sakori ingthan-ikji pulo, lata torch pen ke un-e. Ke-un un-e pilo lake si pen. Labangso kesi BJP atum anta amethang office kachongpu anta labangso kesi si en halatum ta. Lapot labangso kesi pen ilitum ilitum la election haidet lote, ilitum la kechi atum amen voter list pen kangtip, lahelo. Lapen ke longle patta, nangkacheraidun thapret longle hui apatta kangtip, lahelo, lahelo. Lahai ta, itum ke hai lagi di. Monit dopikpik ke di. Atum ihet ta, hala sakechep ko akhei atum, Socheng along, hala dak ta bang rong phli amonit atum, sakechep atum, nangdun thupak hangjang. Yu council election ahut hala dak ilitum pak phomet ilo. Vote. Non abang ke kedo-an ma itum nangdun pet hangjang. Lasi itum ning arong alam, ilitum lake imesen alam, lapen pini arve jang-olo sita, nanglitum anta arnam ardom-lo, ne ta vangbom ahut ardom-lo, itum meeting kedo ahut arve inghun kesei det ahut ta kardom. Nanglitum anta kardom-lo pu ne arjulonglo. Amat non inghun kesei det. Arnam ilitum aphan inghonbom nang. Lasi arnam, Hemphu arnam aphan ilitum rover nangji. Neli ajir piding delo kaningje ta nanglitum ke kang karjap. Karjap loksi nanglitum kanghonglo. Ni hon ta. Kangting, kangting bukan. Ilitum autonomous state abang ke lake hangvek, hangvek lapen pelongvekpo. Dak ahut nelitum meeting kedo ahut BJP a minister Rajnath Singh aphan nelitum chetonglo. Alanglitum pulo BJP ke autonomous state ba state aso ke nangpipe pu nangpudun daklo BJP atum ke. Lasi non BJP atum a manifesto along ta autonomous state hangji pu abang ke tokchedetlo, halatum tok haihedetlo. Ketok anta tok haihedetlo BJP atum. Congress atum ta tokchedetlo. Lasi lapen la-anchot ta kalilang, ilitum la halatum ke hang haihedetlo. Slogan ta hang haihedetlo, autonomous state nangji, hill state, pulo hemprek nangji pu abang ke. Lasi lake keklemji ke non itum APHLC nanglo, chethan aling sita. Jong hele aning kedokje atum nangpudun tot sita hedi APHLC nanglo keklemji. Itum UCC, laso BJP atum UCC nangklemlo, Uniform Civil Code. Laso Uniform Civil Code, ilitum election hailote lake cancel nangji, repeal det nangji pusi nelitum a parliament along klemdetji. Neli det kalilo lake, nelitum Assam angbong 15 opposition party group do nelitum. Neli ta lo haladak, ilitum ta lo neli pu kali, ilitum ta lo hadak kedo. Lurinjyoti Gogoi atum, Akhil Gogoi atum, lapen anu kaprek kaprek hadak do-orang. Nelitum election hailote lake labangso UCC ke ilitum ingthanpet nangpo. UCC na. UCC kopi apotsi kangthan nangji? Lake ha Bhagavad Gita along ketok do. Pirthe ke monit atum ke class phli vet. Akhei kedo alam pupe, akhei do pupe. Class phli vet. Lasi non UCC, Uniform Civil Code, selamlote hala class phli angbongsi ilitum aphanta ek class le ek class along nangbidunpo. Ilitum aphan nangbidun neke akangdei ne adim si biji. Neli ladak ketok do lake Manusmriti lo. Manusmriti ke lake halatum IPC ba a Bible ason lo lake. RSS atum. RSS atum lapensi keklem. Lapen RSS atum BJP aphanta lapensi apeklem koi, labangso kitab along ketok ateng pensi. Dak ketok ke pilo, dak ke bamun atum ke Brahma ama angho pensi na amahang nangtheklo, Kshatriya atum ke Brahma aphang pensi amahang nangtheklo, lapen ke Vaishya atum ke apok pensi amahang nangtheklo. Lapen Shudra atum ke la Brahma akengpak pen, akengpak ta athak kali ha pen, akengpak pensi amahang nangtheklo pusi dak ketok do, anoksa ta dak do. Anke hala Shudra atum ke lake ilitum aphanta Shudra alongsi nangkepipon halatum. Ilitum ke kali, ahok lo itum chekrong nangne lake. Itum Shudra ke itum chekrong nangne. Seta labangso BJP atum ke ilitum aphan Shudra pu nangpu bor-idet lo lake. Lake nangpu bor-idet ke aphansi non ta master akam ke itum tribal atum aphan pipedetlo. Master pulote lake iphu akam kedi, mesen akam kedi, kethan akam kedi, lasi nangpipedetlo itum aphan. Lasonsi akimi akam an, government office along anta akimi akam an ke ilitum aphan nangpipedet bomlo. Kipudam ke nangtum ke akangdei ne atum pusi ilitum aphan nangpulo. Lasi labangso UCC jongsi itum kekroidunlo pulo tangte itum aphan ke akangdei ne a-class Shudra si nangpinchongpo. Lapen hala kachibiya ahut ta, ilitum kachibiya, kapangri, piso kapangri ahut, aron ateng pen itum do. Seta non abang ke mi thorchompo, hala asari pen lapen adhoti pen koklingpo, anke lapu kongvei nangji, non abang ke. Di, lahelo keklemdun nangji itum. Di, itum ke dhoti ke ta epe ave itum ke. Ne ta batai si idunlo, haide kering roso kali. Anke laso dhoti i amat. Ahok lo, latum ke joklo kathe khala kang kongvei ahut ta. Lapotsi lake itum endun nangji labangso UCC ke. Lapen ako isi dothulang. Isi dothulang. Isi dothulang, ladak ho. Ladak isi a-law dothulang. Assam government si ke kaselam. Assembly alongsi kaselam. Lake Assam Healing Prevention of Evil Practices Act 2024. Healing prayer itum ke dodo hedi Christian atum. Lapen hala Honghari atum ta, aban aron atum ta, ilitum se karkli, se kechak pi ne do kedi. La-an ta non ke klem longle. Ladak kipu klem longle non ke lahei akam. Jongsi klemdet lote akurusar aphan arrest detji. Ako jongsi hala keklem ahut, komatne hala police vangji, police vigilance officer pu vangji, alangli kevang ahut vangri pu kepudun anta ningkan hini jail do nangji. Lapen akurusar abang aphan ta kecheng ako ke ningkan hini jail thapji. Ako jongsi akurusar abang se arphi thubom, keso kapeme akam klem thubom pulote alangliphan ningkan kep jail biji lapen lakh kep fine pinangji, ladak ketok. Lasi anke hala aron ban atum ke lake se arphi lo. Ilitum la Christian atum abang ta prayer center pupo, healing pu itum dodo kedi. Hala klem longlelo. Komatne jongsi la klemlo pulo tangte, la mo pen kipu ateng lo. Police vangpo, nang arrest po, nang arrest ri pu, kekhang do aphan ta jail kengpo. Lahei hui lo keklemji. Laso a-law kaselam ke pining si kaselam. Chuning pining angbong si kaselam. Chuning pining angbong si assembly along si kaselam. Jongsi assembly along si kaselam pulo tangte nanglitum chininon. Assembly along MLA ma do dodun. Itum Karbi Anglong pen. Ilitum kedodun ke Bidya Sing Engleng, budi, lapen ke Dorsing Ronghang, Rupsing Teron, lapen Numal Momin, budi kedodun. Alanglitum si kaselam dunlo. Alanglitum si kaselam dunlo, langtha. MLA, alanglitum si kaselam dunlo. Seta kechokchelo ilitum, alanglitum aphan pehaidet kedi. Pehaidet amat non ilitum aphan nangketheng thupo kedi. Lahelo itum election ho lahelo mathakrang nangne. Election pulote akemenei amonit aphan kangvai akam si keklem nangji. Lasi election pu kepu. Non election ahut itum kechokche, poisa jerso endunpo, phak-ok chodunpo, la kobi chodunpo, la amat itum emethang abirudhe si itum klem rong kikilo. Non mathatha, APHLC atum ke Hill Tribe atum, Inglong arat atum, Khilonjia Oxomiya atum aphan, lapen Adivasi atum aphan keraiji, alongle lapen alatum akhei aphan keraiji si ilitum klemlo, lapen lasi klem vekpo itum. Lasi klem vekpo. Anke itum abang ana APHLC ana kipuhai, tribal atum alongle lapen akhei rai nangji pu kipuhai itum ana. Nanglitum arjudun longlo ma, BJP atum kaningje, ba Congress atum kaningje arjudun longlo ma? Arjulongle, halatum ningjeje, ningjeje lapen klem ta klemkle. Itum mathakrang titi, labangso keche atum, keche atum ke National Party ke arisim ason ke-ensi ilitum aphan nangkapibirji aphansi klembomlo. National Party, halatum arisim ke-en ke, Congress, BJP, CPIML, latum aphansi la keche atum arisim ason ke-en. Haladaksi latum lutdun turpo, anke halatum aning kehang aphan alingsi halatum kethekthenei, halatum aning kehang aling ta kevar un pu amonit atum aphansi election kehai titi. Lason kehai pen apotsi non ta labangso a-law ta selamdetlo, itum amethang abirudhe nangkeplangdetlo. La apotsi la election ke kejui akam kali, itum matha peme nangji. Lapen ke itum kepehai pek nangpo. Lapen ke non ke kethan-un apor ta ipondedet lo, nanglitum karju karjap loksi kedo, kelak lo, ajahak atum ke gari an kachedam thulo. La apotsi ilitum ke, ajahak atum un-elo. Kachini ajahak atum un-elo. Bang kelak sai sel ke di. Lasi dak netum manifesto along pulo. La itum kopi pisi keklem nangji pu manifesto dak toklo. Netum, ilitum dak la Phongrangso aroi, itum Koliani pu kepu. Aha amang nangtum ke Phongrangso pusi kepu. Labangso alangroi kengkeng, lapen Dikrung alangroi kengkeng ta kheti keklem me athai dopik. Seta ilitum la develop ledet, itum kapeme akam klemkledet, kheti keklem oja akam klemkledet, amat ilitum kheti ta klemkledetlo, kecho kejun longle atum dobomlo. Lasi ladak pulo netum, la election itum haidetlo te, Phongrangso Valley Development Project netum klemvekpo. Phongrangso Valley, dei. La Borpung pen Tarapung ha kejut anlo, dak Chokihola pen tenglok. Development project klemvekpo. Lason thakthaksi. Ha Umpanai. Umpanai ta inglong ingtui-o, seta bat krak lote hadak ta hidi kethe so kali. Anke hala ta itum kematha peme thekthedet amat hidi ta chephalang holaplo. Monit atum anke cholongle si kedo ahidi abang chephalang holap. Lapuson hadak ta Umpanai Valley Development Project ta nelitum haladak klempo. Richard Apsina. Lapen ke dolang konatlo, oh, Langlokso. Nangtum chinine, Langlokso ha inglong arlu krak lote bhari ahidi akethepi, bhari athoi. Lapusi hadak ta Langlokso Development Project nelitum klemdetpo. Lapen ke itum non dovai le namdam seta ake-ong ke keche atum a-pharmacy kali ma kalang. Anke halatum kachomatha thu, ajahak ke hala a-cover abang larchotpo, expiry date, expire tang adovai ta itum nangkejordundet titi. Lapotsi la pharmacy anta itum tribal atum kachepahemphu lap ke aphan pharmacy a-school dak Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao ta itum selamdet, bidetpo. Non mate pharmacy school Guwahati do, Dibrugarh do, lapen Silchar do, la anat. Lapen pharmacy school porhidun nangji puke itum ke chini-o-elang non anta. Seta lake mepik akam labang ke. Seta lapotsi la pharmacy akam keklem thekji aphan, compounder akam keklem thekji aphan itum a-school si dak Karbi Anglong, West Karbi Anglong pen Dima Hasao along bidetpo. Lapen ke university ta non anta ilitum a-university ke headquarter ke ha Silchar si do non anta. Ilitum aphan ha Silchar si Bongali arum nangkeponji akam loksi keklem ilitum aphan. La apotsi la university ta, Karbi Anglong Diphu University, lake independent full-fledged university itum klemdetpo lake. La-anchot ta kalilang, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao ta university bivekpo. Lapen ke medical college West Karbi Anglong pen Dima Hasao ta bipo. Engineering college ta dak Diphu bivekpo, non anta engineering college avelang. Commerce college, law college dolo, Diphu abangke seta Haflong lapen West Karbi Anglong ke ave. La-an ta nelitum pipo. Athema lawyer atum ta itum amonit nangji. Upete a-date si hang vara titi latum ke. Abatai batai a-date hangpo, itum aphan poisa nangke-enbomji aphan. Lasonsi lake je advocate atum klem rong titi. Lapusi itum a-advocate saise nangji. Lapen laheihui an keklemji puke, ilitum rat atum ta labang emathadun nangji. Hadak lerok amat keche advocate along dam rong titi ajar atum. La pulote cheplang pelo lake. Henolo lason ke. Lapen dukan along ta itum Karbi lapen Inglong arat kedo adukan alongsi jat ta kenam nangji aphan bor-i nangji. Pulote itum hala bang adukan along nam rong pulote lake itum apoisa si ha keche atum aphan kipi cheplang ke. La apotsi itum election hailote la-an ta langlappo lapen ke non riso okarjang atum sakori kavesi ha Chennai, Kerala, Mumbai, Andhra, Bangalore, Kolkata, Delhi kethe kedam. Hala haladak thi ta thidamlo. Dead body kethitang arpum anta chevan longle, dopiklo. Lason kecheplang pedetji aphan, ilitum arisomar okarjang atum aphan, neli ilitum hailote dukan akethe, hardware adukan akethe kethe kebi thekji aphan lakh 10 an nelitum loan pidetpo. Lapen hala self help group atum, BJP atum pulo, 10,000 piji pu. 10,000 ke business thangta klem un-e lake. Lapen netum APHLC atum ke lakh 1 si la self help group atum aphan pipo. Lapen ke ration card kenangji atum aphan an ke pilappo. Longle patta thu ke pilappo, dak anta nangtum longle patta kelongle do ke di. Do. Aphrang ke Karbi atum aron pen ke ilitum apatta ta chelong-et-etlo. Amat ilitum council ke, keja atum kechokche pen ajok 1953 aningkan, Jakhong pho 21 arni ke cancel la. Itum longle apatta ave, abinong elong-etlo. Laheihui longle apatta Karbi lapen Inglong arat atum aphan an ke itum chevoi thulappo, pi thulappo. Lapen farmers atum la kheti keklem-o thekji aphan nelitum comprehensive support to farmers, including access to credit, technology, ason ason, kenangji ason an la kheti keklem-o thekji aphan ke nelitum farmers atum, kheti atum aphan rapdun vekpo. Athema kitab along ta tok, itum edet lapen ekhei kacherai te, itum kheti klempik nangji lapen dukan do-o nangji pu dak ketok. La apot laso alam abang ining kebira, itum ke ekhei lapen elongri si kacherai nangji akam apotsi itum la kheti klempik nangji lapen ke dukan dopik nangji, itum ke selet nangne itum. Selet nangne itum ke in kopuloma, aini det titi bodi dukan kangni lote aini det titi. Seta dukan thu ke itum dovek nangpo. Pupe ke halaso keche atum si nangtodun bor lepon ke itum. Atum arong atum areng. Non anta do-olo itum laso akam mathakrang pen ajok. Lasi neli, lapen arloso atum aphan council along MAC bang kep nelitum reserve pidetpo arloso atum aphan.